Ég get alveg beðið eftir þér í dágóða stund. En mig er samt farið að lengja í okkar næsta fund. Hey. Og það koma dagar þar sem ég finnst í minn ekki hlýða. Sem fær mig til að ef að það verði þess fyrir að bíða. Því þó það hafi verið gaman hjá okkur tveim er ein manna núna og ég veit að það kemur á endanum að því ég finni mig núna sigla flegi mínu að nýju spennandi mig og vinun og get ég sagt ég hafi bara því mig. Stop.